ib tsoom me phooj ywg nyob rau saum huab saum cua. Ntawm no peb tuaj mus thaij txos lub tsev na. Peb tuaj mus thaij txos lub tsev, nws txom txom nyem kawg nkaus. Nws tus txiv yuav niam yau, nws tus txiv tso nws tseg, nws tus txiv mus nrog niam yau nyob sab tid lawm na. Nws lub tsev yog ib lub tsev cog xwb, nram qab tsag no los nqaim nqaim li no xwb. Txom nyem kawg nkaus na ib tsoom me phooj ywg. Ib sim niam txiv nyob xwb, yog hais tias txom txom nyem los ob leeg sim pab tes twb tsis luaj twg thiab. Tiam sis txiv khiav mus yuav niam nkauj mos ab, mus hlub niam nkauj mos ab lawm tes tso tej pab me nyuam rau niam loj xwb. Es txom txom nyem kawg nkaus li os ib tsoom me phooj ywg. Yog nej leej twg pom no thov pab hlub thiab os. Lub nyuag tsev nyuj tom no los twb vau yuav tag, xyoob twb plam tag twb muab txheem txheem no rau lawm xwb. Tej no los twb piam yuav tag muab nruab xov xov no xwb. Tu siab kawg nkaus li os ib tsoom me phooj ywg, yog peb ua txij nkawm nyob, thov peb ib tsoom me niam tsev tsis txhob ntxeev siab. Es thov peb sib sib hlub, es zoo phem los peb sib hlub, es peb hlub peb txij peb nkawm, es kom peb lub neej thiab tej me tub me nyuam thiaj tsis ntshaw niam ntshaw txiv. Txom txom nyem kawg nkaus li peb tus niam tsev yog tus no. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsev sawv daws na. Kuv txom txom nyem xwb os, ib yam li os, kuv ces thaum yav tas ua ntej ces kuv twb ho tsis xav tias zoo li no no na. Kuv tus txiv ho mus ua zog ces nws ho mus yuav niam yau thiab ces nws ho yuav los ib tug niam yau los ces nws ho muab peb cov niam tub tso tseg no ces cia tso peb nyob txom nyem ntsuav no xwb na, es nyob tej vaj tsev. Txhob quaj, muaj kev chim siab li cas, koj xav tau kev pab li cas los lam hais me ntsis tso rau saum huab cua no, es seb puas muaj leej twg txaus siab pab. Yog muaj leej twg txaus siab pab los ho pab me ntsis dej siab pub rau nws na, nws txom nyem kawg nkaus na. Txhob ua quaj. Kuv cov nyuj los muab muag tag, kuv tej nyuj tej ntoo tej liaj los muab muag tag, them lawv tus niam yau xwb, kuv tsis tshuav dab tsi, tshuav lub khov khau tsev no xwb os cov phooj ywg. Twb tsis pom qab, twb tu siab tsis pom qab lub twg rau nej. Ib tsoom niam tsev, hais kom cov txiv tsev txhob mus yuav niam yau na. Cov txiv tsev yuav niam yau ces peb cov viv ncaus ces txom nyem ib yam li no thiab os. Ua cas tsis hais los kuv muaj poob hais, thaum twg kuv muaj poob xwb thiaj hais tsis tau lo lus rau nej. Lub tsev no tshuav plaub tus me nyuam nws yeej yug tsis taus li no, ob tug tub ob tug ntxhais. Tes nws nrhiav tsis txaus noj li na, ib zaug no nyiaj txiag tsis muaj nqis li. Nyiaj txiag yoos tsis muaj nqis li, nws nrhiav tsis txaus noj li, nws ib leeg ua niam nws yeej laj kawg li na. Mus ua zog ib hnub noj ib hnub los yug cov me nyuam tseem kawm kawm ntawv thiab ces tsis txaus noj li na. Vaj tsev los nthuav dua, twb yuav vau los twb tsis muaj leej twg. Tej vuas no, tej nqaj xyoob no twb lwj li os, es yog cua los ces yeej tsis tau luag nyob li na. Yog cua los ces ob tug xyoob no dam ces cov vuas no xaub los es los nag ces cov pab me niam tub txom txom nyem ces khiav mus nkaum rau hauv luag xwb na. Peb tsoom niam tsev, tu siab thiab hais tsis tau lo lus zoo rau nej li. Yog leej twg tus txiv mus yuav niam yau ces txom nyem npaum no li ntag na. Tsis yog tias phem phem nws mus yuav na, qhov no yog nws mus ua ua zog es nws cia li mus pom dua tus zoo uas nws cia muab pab niam tub tso txom txom nyem zoo li no leej neeg twg pom no los thov nej hlub kuv tus niam hluas no thiab na. Es tshuav lawv pab niam tub txom txom nyem nyob zoo li no nws plaub tus me nyuam, nws nrhiav tsis txaus noj ua hnub noj hnub ua hnub noj hnub, los nws nrhiav nyiaj tsis txaus siv thiab tsis txaus yoom rau nws cov me nyuam li nws laj kawg kev li os. Ib tsoom me phooj ywg, kwv tij neej tsa niam txiv sawv daws nyob txawv teb chaws rau lub teb chaws twg, yog nej pom rau hauv tshooj YouTube no tso nws tus duab no tawm lawm no los nej ho pab hlub rau lawv cov niam tub thiab na. Vim rau qhov tias nws tsis ntshaw lub neej zoo li no los ntshai nws txoj hmoo yuav mus sawm li no ces nws thiaj txom txom nyem li no na. Nej leej twg pom nws qhov uas nws thaij tawm no los nej txhob thuam thiab os, pab hais lus txhawb dej siab rau nws na. Vim rau qhov tias nws twb tsis ntshaw lub neej zoo li no tiam sis mas ib pliag ntshis ua neej nyob tsis pom txoj hmoo ces nws cia tau lub neej zoo li no na. Tus niam tsev no los twb yog nws siab ntev kawg thiab, tus txiv tsis yuav pab niam tub los nws tseem yug nws plaub tug me nyuam nyob rau hauv lub tsev txom txom nyem qhov hlab ntawm no na. Lub tsev no mas tsis los cua dab los cua dab mas yeej tsis tau luag nyob kiag li na. Es txhob quaj, muaj lus dab tsi no los koj muab hais rau saum huab saum cua no thiab, yog leej twg pom los leej twg ho pab hlub koj, txawm tias hlub tsis tau ib pob dab tsi los kom lawv hais lus txhawb dej siab rau koj na.